مصطفى مصطفى اللهم صل على متبع للصفا. Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda kepada Sayyidina Hasan, katanya, Inna ibni hada sayyid, anakku ini adalah sayyid, dan dengan anakku ini Allah akan mendamaikan dua kelompok yang besar daripada berlakunya pertumpahan darah. Merujuk kepada Sayyidina Hasan bin Abi Thalib, Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib yang menjadi sebab perdamaian daripada berlakunya pertumpahan darah antara Hasan bin Ali dan Muawiyah bin Abi Sufyan. Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan demikian, dengan Hasan dua kelompok akan terselamat atau dua kelompok akan berdamai, yakni daripada berlaku peperangan. Waktu itu ada fitnah berlaku, di mana fitnah ini mengenai kuasa, mengenai pemerintahan. Sehingga dua kelompok, yang satu dipimpin oleh Hasan bin Ali, yang kedua dipimpin oleh Muawiyah bin Abi Sufyan, hampir berlaku peperangan. Maka pada ketika itu Sayyidina Hasan lebih memilih untuk turun dari kekuasaan dan kepimpinan demi untuk mengelak daripada berlakunya pertumpahan darah, dan diserahkan kepimpinan itu kepada Muawiyah bin Abi Sufyan dengan beberapa syarat yang diminta oleh Sayyidina Hasan agar supaya dipenuhi oleh Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anil jami'. Jadi pada ketika itu Sayyidina Hasan turun daripada kepimpinan, diserahkan kepada Muawiyah dengan beberapa syarat, yang syarat-syarat itu dipersetujui oleh Muawiyah walaupun sebahagiannya tidak dipenuhi setelah mengambil kepimpinan atau mengambil alih kepimpinan itu. Bagian besar yang lain dipenuhi. Yang menjadi hakikat pada pemberitahuan Rasulullah bahwasanya Hasan ini akan menjadi sebab dua kelompok kaum muslimin akan berdamai dan tidak berlaku pertumpahan darah, berlaku setelah sekian tahun daripada wafatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yang ini lebih kurang lebih daripada 30 tahun, lebih 30 tahun daripada wafatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan Nabi bersabda dalam hadis, al khilafatu ba'di 30 sanah. Khilafah, kepimpinan setelah aku ini selama 30 tahun. Maksudnya adalah kepimpinan yang betul, kepimpinan yang mengikut cara Nabi, itu selama 30 tahun setelah wafatnya Nabi. Setelah itu, mulkan adudan. Mulkan adudan, kekuasaan, pemerintahan yang menyimpang daripada banyak perkara yang benar, atau pemerintahan yang ada kezaliman. Pemerintahan yang tidak selari dengan cara yang dibawa oleh Rasulullah. Namanya mulkan adudan. Pemerintahan yang adud. Adud itu daripada kata menggigit. Maknanya pemerintahan yang digigit tak mahu dilepas. Sehingga untuk mempertahankannya melakukan perbuatan yang zalim. Atau mulkan adudan, kerajaan yang menggigit orang lain. Maksudnya pemerintahan itu yang zalim pada orang. Jadi ini dikatakan oleh Nabi mulkan adudan, pemerintahan yang menggigit atau yang digigit. Kalau menggigit maksudnya menggigit orang, maksudnya zalim pada orang. Kalau digigit, maksudnya pemerintahan itu digigit tak mau dilepas. Kalau ke makanan itu digigit, maknanya tak ada dilepas lah.
Nah, kerajaan yang digigit, pemerintahan yang digigit, maksudnya tak nak dilepas diserahkan kepada orang. Dia nak pemerintah terus. Itu gambaran yang diungkapkan oleh baginda Rasulullah tentang pemerintahan setelah 30 tahun. Jadi kalau dikira daripada pemerintahan Rasulullah setelah wafatnya Rasulullah dipimpin oleh Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, itu lebih kurang 30 tahun kurang 6 bulan. 30 tahun kurang 6 bulan. Disebabkan oleh karena Rasulullah meninggal dunia pada bulan Rabiul Awal. Sayyidina Ali dibunuh pada bulan Ramadan. Masuk tahun yang setelah 30 tahun daripada wafatnya Rasulullah. Jadi karena Nabi meninggal 6 bulan, khalifah yang keempat itu adalah Sayyidina Ali meninggal Ramadan. Antara Ramadan dengan Rabiul Awal kurang 6 bulan. Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul, kurang 6 bulan. Jadi setelah Sayyidina Ali dibunuh pada bulan Ramadan, maka yang menaiki pemerintahan Sayyidina Hasan bin Ali. Selama 6 bulan turun dan diserahkan kepada Muawiyah bin Abi Sufyan. Bermulanya pemerintahan yang adudan tadi dikatakan oleh Nabi SAW. Dengan demikian lengkaplah pemerintahan selama 30 tahun dengan turunnya Sayyidina Hasan daripada pemerintahan, yang sebab turunnya daripada pemerintahan untuk mendamaikan dua kelompok orang Islam yang berselisih yang hampir berlaku pertumpahan darah. Dengan demikian Sayyidina Hasan dipuji oleh Nabi perbuatannya walaupun sebelum berlaku, tapi diberitahu dulu. Dan di sini memberikan gambaran betapa berharganya hubungan antara kaum muslimin, lebih daripada kuasa, lebih daripada jawatan, lebih daripada pemerintahan. Nah, kalau pemerintahan yang utama maka akan dipertahankan oleh Sayyidina Hasan. Tapi karena hubungan kaum muslimin yang utama, maka pemerintahan diketepikan. Perlu kita belajar untuk mengetepikan jawatan atau pemerintahan demi untuk menjaga hubungan kaum al-muslimin. Faham, Tom? Ada berkenaan dengan Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib.